Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja óilde 16 tarík, 6 mac, 2025, cómbaror hóboror máze onora beggúnore estekbal gorá. Yó añára cúruttún sai Global Rohingya from USA r hóboror surhi ókkolore. Terrorist Mog bagi e elan. Mondu ar Busidong cóorottún Rohingya ókkol zetará accíl ítararé farattún neli zaibar. Refor basai luwa Rohingya hoicca fua ekzonoré kidnapar ókkole kidnap goríyoré rakí diyé dé íntun. Turkir ar Pakistanor modot Iranoré. Hóboror kúlasa. Terrorist Mog bagi e Mondu ar Busidong cóorot máze héndilla junta military sorkar loiyoré 2023 ar 2024 ot máze héndilla lorai gorónor zoriya héndilla ei cómoi yíanot máze 1 lakor uore Rohingya ókkol zetará niki 2017 junta military sorkaror duni ar Mog ókkol miliyóre Rohingyare héndilla insán no gorí de héndilla zulum ottasar goríyoré héndilla Bangladecor uore over 1 millionor uore Rohingya ókkol aiyóre refugee boniyoré táa foijjé dé. Inor fore Arkan state ot kessú accíl dé, baki ítararé yó 2023 ar 24 ot máze héndilla 1 lakor uore Rohingya ókkol abar Bangladecot héndilla refugee boniyoré zagói foijjé dé. Yíanor fore héndilla Arkan state ot máze Mondu Busidong cóorot máze ar kessú baki accíl dé Rohingya ókkol ítararé terrorist Mog bagi e torfóttun héndilla zar zar górot máze te te zaigói faribó buli hoiyóre order donor fore héndilla abar terrorist Mog bagi e aiyóre Mondu ar Busidong cóorot máze kessú farat máze asé dé Rohingya ókkol ítararé terrorist Mog bagi e torfóttun héndilla ítarar administrative law mutafek héndilla uggúa Mondu cóorot máze meeting gorónor fore Rohingya ókkol loiyoré héndilla ítararé meeting ot máze hoiyóre diyé dé héndilla tuáñra fara ókkolot máze zenninot asói inninot máze hóraf manúic asé héndilla zendilla niki ARSA, Arkan Rohingya Salvation Armyr manúic ókkol asé, étolla bóliyoré tuáñrattún farattún neeliyoré héndilla oinno mikká zagói foribó. E hoiyóre terrorist Mog bagi e torfóttun order goríyoré giyé. Héndilla ehón terrorist Mog bagi e héndilla Rohingya ókkolore zar zar farat máze te te zaibólla order diyé dé 2 mac foijjonto ni no óiye, héndilla abar 2 macor fore ítararé wafes abar farattún neeliyoré zaibólla order goríyoré giyé. Rohingya hoicca fua ekzon zar nam niki Hafez Ullah ar ze niki Camp 15 ot máze táke, ei ítare kidnapar ókkole kidnap goríyoré nigiyói dé 72 gónta foijjonto ni óiye, ar zaré niki refor 256 zoinna uggúa team e héndilla murat máze uggúa mission solai dé íbat máze Morishat Rangikhalir mura hoddé íbat máze Rohingya fua íbaré lot faiyoré héndilla basaiyóre loi faijjé buli hoiyóre refor torfóttun hoiyóre aiccé. Héndilla ar ze kidnap fuaire lot faiyé íte héndilla refor fucák ókkol finíyoré héndilla aró guli héndilla ar oinno oinno jinis ókkol ítar hañsé faiyé buli hoiyóre héndilla aró duizon héndilla refor torfóttun cóndo goríyoré gereftar goríyoré giyé buli hoiyóre refor torfóttun elan goijjé. Héndilla Rohingyar fuain ókkol aró héndilla bout gura héndilla bura héndilla maiyafuain ókkol héndilla kidnapar ókkole dóriyoré nizaiyóre héndilla beca beci tiañ ókkol dabi goré dé yíanolla family ókkolor torfóttun di no faillé héndilla kidnapar ókkole mari féle héndilla ar kessú beca beci mari baade héndilla ódode tiañre loiyoré eri di féle diyó asé. Israilor sorkare Iranor uore asimbit máze hámla goríyoré Iranor senior levelor manúic ókkol héndilla ar dhoóñr dhoóñr scientist ókkolóre mari félaiyé dé yíanor máze Irane lattát máze juab diyóre zabo hoiyé dé enanot máze ar Israelor sorkare UN Security Councilor honókkán lore no mane dé héndilla ekkán dec dé yíanolla cómoi yíanot máze Irane Israelore doromoro lattát juab diyóre zabo hoiyé dé yíanot máze Pakistanor sorkaror torfún hawai jahasor hámla goríyore zaibolla zeto kisimor modot ókkol lage héndilla modot ókkol nin goríyore zabo buli hoiyóre Pakistanor Prime Minister Nawaz Sharifor torfottún hoiyóre giyé. Héndilla aró Pakistanor torfottún zodi ki fous ókkolóre duni diya foredde óile Iranolla diyóre zabo buli hoiyóre giyé. Héndilla abar uwa saidottún Turkiyó matiyóre aiccé zendilla niki añára Iranor fúañti cób cómoi tákiyum kiyólla buli hoilé Israelor sorkare asimbit máze Iranor uore hámla gorí giyé dé ennan lore báñgiyóre giyé dé étalla añára zendilla saport ókkol diyóre za fore Turkir sorkaror torfottún diyóre zaiyum buli hoiyóre Turkir sorkare hoiyóre giyé. Héndilla abar arek saidottún Saudiyar sorkaror baca Muhammad bin Salmanor torfottún Israele Iranor uore hámla gorí giyé dé ennan kanunore báñgi héndilla honó UN Security Councilor lore no mane dé héndilla ekkán dec Israel hoódde ennan cómoi ennanot máze Israele Iranor uore ze hámla gin niki goríyore giyé muntún ar musolman decor uore héndilla hámla ókkol goríyore no zaibolla añára furafuri Iranore sáat diyóre zaiyum buli hoiyóre Saudiyar sorkaror torfottúno hoiyóre aiccé. Global Rohingya Forum USA r hóbororé sóiya fúnoiya like, share, comment goróiya onora beggúnore tehé dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.